Bah, qué temprano, encara son las 6 del maitín. Cuán querrás salir si no? Pos vienga, marcham ya. Y con qué coche dim? Con el de güelo. Ya sonen las espadas. Caldrá enfilar ta Aligón. Allegarem, almorzarem y puyarem ta la Colla d'Iste ta baixar ta Iste. Pos bon ya, que tenem que fer una camineta buena, buena. Acabo de viyer un chizardo astí alto. Qué ye ixo que ye puyando ta l'ardana? Voi mirar con es prismáticos. Ixo ye un crabón royo como endemoniau. Bon a puyar ta la colla, que esto me da mala espina. Menudo estallo de crabas. Si lo menos hai una cincuentena. Mira astí, paix un crabón d'ixes royos que hem visto puyar ta l'ardana. Bon a viyer l'ibón d'es Leners. Pos bon, que se nos fa de noches. Yo creigo que tenem que dir con güelo y preguntar-le quí son ixes crabons. Güelo, tu sabes quí son ixes crabons royos que puyan ta l'ardana? Ixo ya l'hebe visto yo fa un rabanyo d'anyos. De cabo a cuan, es crabons se tornan royos, furos y endemoniaus. Ta que se tornen atra vez normals, tenez que puyar ta l'ardana la noche de Sant Chuan y derrotar l'esprito que ha despertau dimpués d'abundantes anyos de silencio. Jopetas, Pepe. Pos ixa noche puyarem ta l'ardana y derrotarem a l'espíritu ixe. Maitín tenem que dir ta ibón y ta la colladeta, que tiengo pendient un asunto. Y qué asunto tiens tu pendient? Ixo, ixo, que el querrem saber. Tos lo contaré alto. Ya son alto, cuenta-nos qué tiens que fer. Tenem que dir a una cabana ta resolver el misterio que vom viyer l'atro día. Pos bon ta la cabana y el resolvem. Eh, mirad! Un mapa con una cruz en medio. Ixo ye el misterio, tenem que seguir el mapa ta trobar el que i hai en ixa cruz. Ixa cruz marca la colladeta ibón. Pos bon ta allí. La cruz ixa gosará estar per aquí. Mira, unas zagalas puyando per baldons. Ya he visto la cruz, allí! Hola, qué fez per aquí? Som mirando una cruz que hem trobau en un mapa. Nusatras tamién. Podem acompanyar-zos? Claro, bon a cavar la cruz. Tenez palas? Ya puez tu contar. Cavam con las mans? Sí, de pistón. Ara tenem que baixar per pala. Será posible? Ya baixo yo. Asinas me tranquilizo una mica. Cavo yo. Pero qué yes, grilla? Pilla-se-lo con una pala, ta ratos tenem. Voi a escar atra. Ahora ya podem cavar toz. Gosará estar bel tesoro. Lastima no-s tocase la lotería con ixe cofre. Lastima. I hai un mapa. Qué mala suerte! Ixe mapa marca ta l'ardana. Pos caldrá puyar en la noche de Sant Chuan. Sí! Maitín ye la noche de Sant Chuan y tenem que prestar-nos ta puyar. Pos buenas noches, que maitín salim luego. Ya tenem que marchar, yo me llevo un can. Tendrem que marchar con el coche de güelo y acampar alto en la punta. Pos bon cara tanto. Levo una tienda. Yo levo atra. Qué cansancio, Perico! M'has gritau? Va, tenem que continuar puyando. Perico, viene, creigo que ha visto un crabón royo d'ixes. Espera, que le mando el can, toma, corre, pisa, corre, ale! Bon ta alto, que el can ya puyará. Ixo, ixo. Buen, ara quí durem qué tienda? Tenem tres tiendas, caldrá repartir-se. Ainara con yo, en una Periquet e Iqueré, y en la atra Antoniutet solo. Vale, vale. Buen, buenas noches. Per todas las crabas, qué ye ixo? Ixo ye l'espíritu, cal matar-lo ta que no i torne. A escape, levantaz-os! Aprisa, mataz-lo! Qué pasa, qué pasa? Periquet, a escape, es dos a la vez le claván el tocho. Mama mía, qué cosa mas fiera! tenen. A la fin ha acabau tot. Ara ya podem estar tranquilos. Ya verás cuan le conten a agüelo.